bicara ilmu-ilmu ini, ah, udah masa bodoh itu. Sekarang beredar rami membawa nama Abah Guru, membenci Ahlul Bait, sedangkan kita ditanamkan berkat jasa sidin jua lah, kita ini cinta kepada keturunan Rasulullah. Tahu-tahu beredar memadahakan Abah Guru itu berwasiat bahwa kadada artinya keturunan Rasulullah artinya. Nah, itu sekarang zaman ini. Sedangkan sidin itu di akhir hayat sidin itu bawasiat, apabila Abah meninggal sidin, kena nang mentalkinkan, nang memimpin acara itu, amunnya kawa Habib Anis Solo tu hadir sidin, munnya kawa hadir di pemakaman, suruhkan beliau yang mentalkinkan Abah. Nah, itu bukti akhir hayat sidin. Di mana orang nang memadahakan Abah Guru itu di akhir hayat mendustakan habaib itu? Kada. Itu bukti sidin. Bahkan kain kapan yang melekat, yang menyentuh badan sidin itu, itu tapih daripada Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus yang digelar Habib Neon. Inya kada tahu itu. Jadi bepadah ujar dari santri aja. Nah, ini ada santri-santri yang membawa fitnah ini. Di kalangan Sekumpul jua pulang orangnya. Brengsek banar tu. Ini memfitnah umat ini. Jadi kita ini ya sudah, bukan kita artinya, mohon maaf ulun, bukan artinya untuk sekadar ini aja, sekadar mengetahui itu tidak benar, itu memecah belah kita. Nah, itu dampaknya, itu memecah belah kita. Abah Guru tu kada mau cagar badauran, pecah belah, kada mau sidin. Nah, itu. Jadi tujuan kita itu mahauli ini, yang kita hauli ini menjadikan suatu panutan kepada kita. Jadi ulun menamuni setelah wafat beliau ini beberapa orang. Jadi ini semuanya ini orang ini ada yang di luar Pulau Jawa, ada yang di Malaysia. Jadi tanda tanya ulun ni, orang ni jauh-jauh dari Malaysia datang ke Sekumpul. Bukan cuman haul, kadang-kadang ada waktu datang. Kemudian ulun ada pernah waktu keluar daripada Pulau Kalimantan ini, di Pulau Jawa ketemu beberapa orang. Ya lo, di antaranya itu, apa nih orang nih kira-kira jadi menghormati ulun? Kan tanda tanya jua apa? Ih, ternyata inya nih semasa hidup Abah Guru itu kada pernah ketemu dan kada pernah sama sekali ke Martapura, ke Kalimantan. Cuman inya ini sering mengikuti, walaupun live streaming kayak ini, jadi tersentuh hatinya mencintai kepada Abah Guru. Jadi ketika inya sakit, nah, ketika inya sakit, inya ini termimpi dengan Abah Guru. Dalam mimpi itu dipusuti sidin muhanya nih. Tuntung dipusuti, terbangun sehat. Nah, artinya apa? Seorang aulia soleh yang seperti Abah Guru itu jangan dikira wafat itu artinya selesai. Kada. Bukan selesai, artinya siapa pun orang yang mencintai sidin, benar kecintaannya, maka orang itu akan menjadi sebagian daripada pengikut sidin. Jadi ada satu ulama besar mengatakan, orang aulia yang besar makamnya itu, inya itu berkedudukan diumpamakan seperti orang yang menjadi imam. Jadi inya itu tidak tahu siapa makmumnya, itu tidak tahu, tapi siapa pun yang ikut berjamaah maka di bawah tanggung jawabnya. Jadi ulun banyak ketemu orang-orang nang artinya di zaman sidin masih hidup itu inya kada sempat tetamu gitu nah. Nah, kalau orang-orang nang lain kan yang ulun tahu gitu, ada mahauli Tuan Guru ini itu ada karena ada ikatan. Oh, bahari ulun bisa bedapatnya lawan guru itu, ulun pernah belajar tinya jar. Atau inya kada pernah, oh, kuitan ulun dulu pernah belajar jar, sehingga datanglah, ziarahlah, hadirlah di haul itu. Kalau Abah Guru ini yang hadir haul itu tidak tahu sama sekali inya di zaman waktu hidup tuh, tapi setelah wafat itu mendengar, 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 akhirnya Hatinya tersentuh sehingga ada mencintai. Nah, itu bukti daripada janganlah engkau kira bahwa orang aulia itu ketika wafat lalu selesai, kada. Karena inya hanya berpindah. Jadi ruhnya itu tetap hidup. Jadi kalau jasadnya iya memang ditanam di dalam kubur, dalam tanah, tapi ruhnya itu ke mana pun inya handak. Jadi ruhnya itu, ruh-ruh daripada aulia solihin dan ruh-ruh daripada para-para ambiya itu, inya hidup di alam barzakh. Jadi alam barzakh itu antara dunia dengan akhirat. Jadi sementara kita belum kiamat, jadi belum memasuki alam akhirat, karena alam akhirat itu kan kena cuman ada dua, ada surga, ada neraka. Nah, sementara ini orang-orang yang calon-calon ahli surga itu, inya sudah menikmati kenikmatan itu dan inya hidupnya di alam barzakh. Di alam barzakh itu satu alam yang mana tidak bisa kita lihat dengan panca indera kita ini, tetapi bisa kita dapati di waktu saat kita guring lalu bermimpi. Ayo, waktu mimpi, waktu guring dah, pian sadar lah, masalah bapakaian tatilanjang gitu nah, maaf lah sedikit agak porno. Sadar lah kada sadar. Tapi di waktu guring itulah kita tergantung kita nih apa gawian, apabila gawiannya bagus, termimpi nang bagus, bilanya gawiannya nang kada bagus, ya nang termimpi bunyi nang apa, atau ada mika, oh. Nah, itu. Nah, jadi orang-orang aulia solihin itu inya hidup di alam barzakh itu, kita ini apabila dalam keadaan dengan perbuatan yang baik-baik, kemudian ada yang kita cintai dalam hal ini masalah Abah Guru, insya Allah kita bisa tamimpi lawan sidin. Jadi mimpi dengan orang soleh itu jua sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum mendapatkan wahyu, turun wahyu itu, awalnya itu mimpi-mimpi yang bagus. Awwalu ma budi'a minal wahyi ru'ya shalihah. Jadi Rasulullah itu pun kayak itu jua. Nah, lalu cerita mimpi ini tidak menutup kemungkinan orang-orang yang jahil karenanya cinta bermimpi dibimbing sidin. Jadi ulun pernah menamuni ada satu bebinian aja. Jadi temimpi dengan seorang aulia ini, dilajarinya dari wudu, dari ini berniat mandi junub dulu, kemudian berwudu, kemudian sampai sembahyang. Nah, cuman mimpi tadi harus dicocokkan dengan syariat. Bujurlah cara berwudunya begini, begini, begini dengan apa yang ada di kitab fikih. Ya, berarti kalau itu benar sesuai dengan artinya kitab fikih, itu kawa.